Hi mayam, I muglak sare. I channel sida nauna changbirakpa sinau yaurogadi I channel jibu nungsibiduna subscribe tawbiramu mayam ngasidi mayam sansa oina thongjarage sida aina uchariba maroi mapangje hapsaraga hauna sansa oina thongjarage mayam aduna ngahak ngaiminase mayam tu sigi kainode samaroi jame aina ko gamla da thajabani ko yamna yamawdi nasade kitang da thabane to aina khara hektoba ko aina sum sigi sansa thong da hapke na hekpani mayam thau je phajana sajare adum tespata hapsan jage aduga sina mari thara hapsan jage po e mayam thau je tuga jira thara hapsan jage da okai jage ge aduga low hapsan jage okai jage ge kanan pada jage aduga sing khara hapsan jage okai jage ge mayam yam hari bo khara hapsan jage aduga jira powder khara hapsan jage aduga padigom maruju khara hapsan jage asuba aduga nairong powder khara hapsan jage semta okai jage ge mayam aina maroi je phajana munna ba phajana maujare ye uti sansa hapsan jarake Ada waktu mencari okai jage ge karena mutarake mayam tu aina sadi phajana mahi je kangdena ba phajana ngaujare adu ai hujik soibam hapsan jarake antu okai jage ge mayam tu mayam aina thupa mahi do aina mayam da aina uta hudra atu aina sida hapsare jira powder adagi maru marang tilau chanam ugaraga to aina chichabane aduga haribo powder adagi ngairong powder aduga usinisa aduga aina phajana hapsan jaraga aina phajana thumai ba haijan jabane mayam tu ainam gi toroga I kahore mayam hatu tawlo mayam sina ai ngojagi ga mayam garam masala ga haudra mayam garam masala jo ina hapsan jai ko mayam ati phajida kono utarake mayam tu aina ising asaba kitang haira ga sum mayam aina phajana munna pung amma phajana ngojare mayam aduna aina sai atipa highway da mayam tum hap khamena tum ja paroi ga aduna phadi gonga samaroi ga hapsan jaraga samaroi ga hapagi min amma ha ai okhaira ga ha en to ngojage aduga muk kono utarake mayam itu okai jage ge mayam tu injang thongba pungloi loijare mayam aidi mahi je yamna yauraga saba jai ai gi oina de hina jade aduna mayam sumaina mahi kanglakoi sumai ngaura chajab je sina aidi yamna sumaina sabni yamna pamjai aduna mayam tu aina hauna badi phajana thongjabani mayam haugadabadi male mayam adu mayam aigi channel sida nauna changbirakpa isnau yaurogadi aigi channel jibu nungsibiduna subscribe tawbiramoi mayam mathangdasu anauba kaya thagachaba ngamba oijage mayam tu asigidi mata saida loisanjarage